tais pw hauv no. Tais, koj puas nco qab kuv os? Nco los? Kuv tias koj puas nco qab? Yog mas, yog. Twb yog, twb yog peb nyob nyob tod koj tuaj xyuas peb sawv daws thiab tias koj mob mob ces nco nco koj thiab yuav nrog Yeej niam tuaj xyuas koj no. Tuaj kuv nim nco koj, niam pog nco, niam pog Tshua sawv daws, tuaj xyuas kuv. Hais yog xyov kab li xav kab li cas nim tau pom nyob nram tsev no xwb, hais kom nws los tua kuv. Kuv tej khaub ncaws, kuv hawb ces pab xav tau peb txhiab diam, ces nws mus tim ntog mus tag sib puas, tau tag, kuv ces yog kuv muab cas nws ua cas mus tag peb puas thiab. Neb tshawb no ces kuv tsho hluas. Cov tsho hluas, tshuav lub nim no koj hnav thiab tshuav ib lub es ua paj ntaub ntxim daj daj ntsuab, cia koj hnav os. Kuv yuav ib me xwb, lub ua tes paj ntaub daj tom no yuav nqe lub no yuav. Koj tom ntej koj muab kuv txais rau koj li. Cov tsho hluas cia muab kho rau koj hnav kom txhob no no koj. Kuv niaj hnub kuv mam yuav. Koj xaws ntau rau kuv es, twb tsis muaj twb. Niam ntxawm peb tuaj saib niam ntxawm niam ces niam ntxawm niam tham tham lus rau niam ntxawm, niam ntxawm quaj quaj na. Ib nyuag tig koj ua ntsais los. Tais mob mob ntev ntev los ces niam ntxawm twb tuaj xyuas xyuas ob peb zaug thiab os. Kuv tsis tau tuaj, hnub no kuv nrog niam ntxawm nkawd tuaj xyuas niam tais na. Peb tuaj xyuas niam tais, tais mob mob ces peb tsis txawj hais li cas, tuaj ntsia ntsia niam tais los kua muag kawg li na, cov viv ncaus sawv daws. No yog kuv niam na. Thaum tseem muaj niam ces kav tsij hlub nej niam na. Kuv niam pw li no tau ob lub hlis yuav peb lub hlis no. Pw lo nkaus txaj li no. Kuv niam tsis yog cov neeg me me li peb os, kuv niam yog cov neeg loj loj tab sis mas kuv niam mob mob es tais tej tes ces me me quav xwb na. Tshuav taws qhwv pob txha me me nkaus me nyuam yaus li lawm xwb os. Ib tug me me quav li tej me nyuam lawm xwb. Cov phooj ywg thiab cov viv ncaus sawv daws, nej cov tseem muaj niam ces nej hlub nej niam na. Thaum peb tsis muaj leej niam lawm ces tu siab kawg li os. Tsis tuag niam, koj zoo xwb os. Thaum ub es kuv tseem muaj niam es kuv tsis paub muab thaij los khaws cia, es nim no tsis muaj niam lawm ces saib qhov twg los tsis pom niam lawm. Tu tu siab kawg na, cov viv ncaus sawv daws. Tu siab kawg es hnub no niam ntxawm peb tuaj saib niam tais ces muab yees khaws cia es lwm hnub nco niam tais thiaj tau muab coj los saib os. Kuv tias kom niam ntxawm muab qhov txhuv mov nplej tshiab coj los ua me ntsis kua dig pub niam tais noj, tsam ib pliag peb mus tsev ces tshuav nyab xwb nyab tsis tau tes ua thiab. Nyab ntxim hlub nyob pem no na, nyab ntxim hlub kiab kiab kawg li. Zaum pem lub rooj no. Me ab, koj kiab kiab los? Kiab tsis quaj kiag li os. Nyab muaj tsawg hli os nyab? Tais, peb tuaj xyuas koj es koj mob mob ces kuv yees duab ze zog, hnub thiaj tau saib os. Tais mob mob na. Yees muab tsom cia rau hauv no, koj mob mob ces hnub peb thiaj tau saib os. Cov me nyuam sawv daws, niam tais mob mob ces niam tais txom txom nyem kawg na, niam tais sawv tsis tau li, pw ua ib pag li no xwb os, mob tau txom nyem kawg, tsis paub muab tshuaj los kho niam tais tus mob ces niam tais niaj hnub pw li no xwb es peb tuaj saib los lub qhov muag saib xwb es twb nqa tsis tau tshuaj tuaj kho niam tais li no. Nws kuj nco nco koj, nws hais kuv peb zaug tias kuv tuaj saib koj, kuv coj nws tuaj saib koj no, hnub no kuv tuaj kuv hais nws yog nws khoom no ces nws nrog kuv tuaj saib koj no. Hnub no niam laus Txawj Pov nrog kuv tuaj saib koj, nws yuav txiv qaum, niam ntxawm pub kua dig rau niam tais haus na, niam tais noj tsis tau mov ces haus kua dig lawm xwb os. Nws ntim txhuv tshiab tuaj ua mov kua dig koj noj na. Cov no mas yuav qab txawv li peb cov niaj hnub ua. Thaum puas tus twg, toj no tus me kub tus twg, nyab twg cas nyab tsis hu nej noj mov. Nyab twb hu, nyab twb rau, nyab twb hais kawg, peb nyuam qhuav noj, peb twb tsis tau tshaib. Nyab nkawd twb noj. Koj txhob txhawj, txhob txhawj, peb nyuam qhuav noj lig lig tuaj peb tsis tau tshaib. Ua tiag pub ib qho rau thiab mas noj nws sawv tsis tau ces nws noj nws tso quav los nws twb hnav ntau ces ua tiag pub rau nws noj ntau zog seb nws puas hnov tsau ntsis. Ua tiag noj tais. Twb tsis muaj dab tsi tuaj rau koj ces lam nqa ib qho niag txhuv mov nplej tshiab me me tuaj ua kua dig rau koj haus. Tias kom Yeej niam muab ua es pub kiag rau koj noj tsam ib ntsis ces peb mus tsev nyab tsis tau tes ua na. Koj twb mob mob ces peb tsis xav tsi os tais. No ces yog niam ntxawm os, niam ntxawm thiab niam ntxawm niam tug na. Os, mis ob tug yuav, koj puas haus? Koj xav haus kuj tho, koj haus kom nyab tho. Tais mob mob ces tais hais lus tsis tshua nrov na. Tais hais lus yau yau xwb na. Sab nraum no ces yog ntawm tais lawv qab tsib taug. Qab tsib taug ces nyob puag pem no na, ntsia ntsoov puag tim ub tid. Kuv chaw dav dav, kuv twb xav coj koj nrog kuv nyob nrog kuv pw kawg. Hnub no los kom kab li los kab li tsis los li hmo ntuj los. Nws tsis sawv li ces kuv tsis sawv. Koj mob mob ntev, ob tug zov koj ntev los ob tug. Qhov dej txog so los lawv tsis txhaub. Ob tug ua thiab mas tsis tau tes mus hauj lwm, tsis tau kev mus hauj lwm, zov koj ntev ob tug thiaj npau taws thiab. Txhob tu siab os. Tub, tub tsis tu koj hu puas tau? Hnub no kuv tsis tau hu as. Hnub no kuv twb tsis tau hu rau tais kawm. Twb pum tsis paub txhawj tias tsam kuv niam tuag tsis pom kuv niam zoj siab no cas tsis tuaj kiag thiab. Ces twb lawv nom tag thiab no cas tsis tuaj. Lawv tseem hluas, lawv tsis tau paub nco tais, ib hnub twg tsis muaj ces lawv mam li xav ces xav tau los rov qab tsis tau os. Ib hnub twg ces lawv mam li paub tias cas thaum ub tseem muaj sij hawm ntev npaum no, cas peb tsis mus xyuas no ces twb dhau lawm twb rov qab tsis tau. Me ab tub los nyab. Koj muab rau kuv es no, kuv nqa mus tab sis ob peb hnub seb os, ob peb hnub seb yuav muab rau cov nus tus twg os. Tsis muab. Ces kab li twb khwv tau ntau rau kuv, them nyab soob nyab zoo nqe tej thiab kab li yuav dab tsi, yuav dab tsi tsis tshuav dab tsi rau kab li, kab li tsis yuav kab li no. Cov niam hais li los? Niam kab li tso ob tug niam, nrog kab li hauj lwm nrad ib tug muab ib tug mus kawm ntawv tes thiab, twb los pw tau ob hmo hmo. Es tam sim no koj tsis tshuav dab tsi, koj tshuav koj ib daim nyiaj. Koj xav tias koj muab rau kuv khaws, thaum tsis muaj koj lawm no, muab rau cov nus tus twg los koj hais, thaum ntawd kuv muab rau lawv os. Cas tsis muaj, ces rau neb, neb hlob neb kho kuv ib xyoos lub no kuv tsis muaj ib npaim li, qhov twg 20 hlo, qhov twg 20 hlo xwb. Ces ua ua tsev los neb ua rau kuv nyob, tsheb los neb yuav ua kuv tug. No ces lawv pheej tias yog liaj lawm, lawv pheej tias tsis kam muag. Nyob nws rau ntawd, yog nyob nws rau ntawd ces hnub ces lam yuav lub tsheb ntawd los tsis hais cai lub tsheb. Ces koj Ces tas ces nyab nkawd tsis nyob tsev no, kuv ces thiaj tuaj soob tuaj, twb tau mus txhawb paub ces rov qab tuaj ua thiab tau ces nws tuaj nyob ib hlis nws ua zog tej ua zog tej, ib hlis no ces nws ho mam rov qab mus tos ntawd tuaj. No yog tias ob tug tsis nyob tiag ces ua no xwb as. Ob niag cov niag yuav maj mus nram ob tug tais na, mas ob tug tsis kam nyob. Niam tais twb nyob es dab laug lawv twb tsis tuaj, tsis muaj niam tais ces ntshe lawv twb tsis tuaj thiab lauj. Ob leeg mus ib txwm, nram teb mab los ob tug ob leeg mus ib txwm, tsis kam nyob ib leeg tsev no. Tej vaj tsev no ces vauv tias pab rau koj lawm, cia nws nyob nws rau nej no. Cia nyob nws rau nej, yog thaum hais tias tsis muaj koj lawm tiag, tsis muaj leej twg nyob no los txaus tias yuav muag li cas no los mam muag, tsis muag los nws nyob nws rau ntawm no. Hnub kuv hais mov ces tshuav tsi os. Tais hais tsi ces hnub no tais hais rau neb mas no tais tseem hais tau lus nrov, tais hais rau neb os. Thaum me me kuv paub lub me me mus khawb nqa tuaj kuv tuaj ces wb xav khaws khaws ne, hnub kuv thiaj muab rau kuv nqa, mus thiaj nqa rov qab mus thiab. Kuv tshuav ib daim nyiaj xwb, thaum ntawd ces yog kuv kam ces txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd niam tais na. Hnub no peb tuaj xyuas niam tais ces niam tais hais lus rau ob tug os. Nqa ob daim xwb cia, nqa daim ntawd ces nyob nws, nws mus ces mob mob tib ncuav thiab. Thiaj mus nqa rau vauv nkawd ib daim nyiaj ua pig nyiaj rov qab los xwb ces lawv teem 10 hnub xwb lawv tseem kom thiaj kom tau ib daim mus thiab mas thiaj ntsib. 10 hnub yog neb tsij mus them no ob daim no xwb mas lawv ntsib kiag li ces. Tais mob mob, tais twb hais lus tsis tshua nrov na, hnov tsis tshua zoo. Tsuas muaj ob daim no rau koj xwb, yog koj mus ncuav tig mab ntawd lawm them pam puav thiab. Peb lub thiab, qhov thaum lub tshuav plaub tsib lub, tsib rau lub. Tshuav ntau, xav haus kom ob tug thau koj haus. Tais, koj nyob peb rov qab os. Noj. Peb tsis tshaib os. Txhob txhawj. Kuv hais mov no, cia li txhob ntxiv os. Cia los tag kis li cas tag kis nag kis wb mus nrog os cov niag kwv tij hlob tham seb lawv hais li cas ces wb mam li tuaj, txawm tsis them li cas no los tuaj sib tham kom tag. Peb yuav mus tsev na, peb tuaj nrog tais nyob nyob ib hnub ces hnub twb qab es peb yuav rov qab mus tsev os.